ine ndaenda, ine ndaenda, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Oh, ine ndaenda, ine ndaenda, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Ndaenda, Binoni ndaenda, Jubeki ndaenda kuntumikira Yawe. Ofatini ndaenda, Pititi ndaenda, Atifuntini ndaenda kuntumikira. Oh, ine ndaenda, oh, ine ndaenda, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Binoni ndaenda, Pititi ndaenda, Lovatini ndaenda kuntumikira Yawe. Jubeki ndaenda, ndaenda, ine ndaenda kuntumikira. Ine ndaenda, oh, ine ndaenda, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Henelekei chale mtumiki wanu Believer. Lero pa 22 September 2025 utumiki wa nzimayi sabutopiki mpongozi sitima mbisira kanthu. Mwana Mulungu kwa apongozi kulibe chinsensi. Tikuwerenga book la Luke chapter number 3 in verse number 16. Mawu apamwamba, Boaz anena za kumombolera Ruthi cholowa. Verse number 16, malemba kunena kuti, ndipo pamene anadza pa mpongozi wace, iye anati, wapeza bwanji mwana wanga? Pamenepo anamfotokozera zonse anamchitira munthuyo. Atate, ulemerero ndi matamando zipite kwa inu. Iniyo ndi Mulungu wabwino, Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu wodabwisa, Mulungu amene mumalumikizitsa, amene mumakonza njira popanda njira. Mutilankhulenso lero, mutilimbikitse, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Muli bwanji Binoni? Saafrika muli bwanji? Mwana Mulungu tapambana, tagonjetsa, chikho Yesu watenga. Mulungu wadzilemekeza kwambiri ku Binoni. Ndimafuna ndipereke ripoti imene kwa maintercessor kuti nkhope ya Yawe ikutsagana nafe. Believer, pate yachitika. Maso angawa ndaona anthu amasulidwa. Believer, anthu achoka mufumu andima abwera mufumu akuunika. Mulungu wadzilemekeza kwambiri. Endi kwalembedwa moyo umodzi wokha umene ukangotembenuka mtima kumwamba kumakhala phwando madyerero chifukwa cha munthu mmodzi amene asamuka mufumu andima kubwera kwa Ambuye Yesu. Endi dera lino Mulungu wadzilemekeza kwambiri. Endi dzulo limpamene tinkaomba nkora. Believer, today in the overnight there is only ya 1-on-1 and the manager mayamba mamawa kumaliza banda kucha ngati timagona kuno ndikuti ni Pastor Trof moti ngakhale kungochoka ku church kuti tigone Pastor Trof mwina mukhoza kumva mawuwa kuti mawuwa atha. Mulungu adzilemekeza endi Mulungu akhudza nake, Mulungu amasula nake, Mulungu achita. Tilibe naye mawu.
Haleluya. Pitirizani ana Mulungu kutipempherera chifukwa ntchito ndikuti ikalipobe. Binoni muno tichokamo mmawa ulendo opita mJohannesburg. Ndipo mJohannesburg ndikuti tikayambanso Friday overnight, Saturday tikakhalanso tili kwina, and Sunday kuomba mkora, kenako nkupita kumpumalanga. Ntchito ilipo. Get ready Johannesburg and Mpumalanga. Mulungu amene ndi Mulungu wopya. Haleluya. Sabata yatha timasiyana pano Friday, timanena kuti mtima wa Mataya. Boaz mtsikanoja atagona kumapazi kwake, adamuza kuti usapite usiku chifukwa china chake chikhoza kukuchitikira. Mukutha kuona mtima wachikondi kuti munthu akumkondadi sakufuna kuti avulale, sakufuna kuti choyipa chichitike pa iye. Ndi usiku upitabe gona, koma uchite cholawira anthu asakudziwe. Endi nthawi itabwana kuti anyamuke, sadamulole Ruthi kuti apite chimanjamanja. Adantapira balere, adantengera balere. Ukaone chofika nacho kwa apongo zako, usakafike chimanjamanja kwa apongo zako. Tengako kakuja aka kuti ukapike porridge ndi apongo zako. Ndi Sabata atati manena kuri ukamakumana ndi Boaz wako kuti udziwedi kuti ali serious, samakusiya choncho, amakupatsa ende amakudalitsa nthawi imene yakumyendo. Tinachita tsindika kuti nthawi yakumyendo si nthawi yaphada. Nthawi yogona kumyendo ndi nthawi yothira mfundo, ndi nthawi yofotokoza mopanda manyazi, ndi nthawi yogawana masomphenya, ndi nthawi yokambira kuti banja lathu lidzende bwanji kumyendo. Mukamadzafika nthawi yoti nonse muli pabedi nkuti dzambiri mutadzikonza kale nthawi yakumyendo. Ndeti natsindika Boaz weniweni, mwamuna weniweni amene ali nawe serious, akhoza kukugulira dala. Believers nditsutse, kudziko kuno kuli dzatambwali dzina dzingofuna kuti dzabere azimayi, dzatambwali dzina dzofuna kuadyera azimayi, dzatambwali dzina dzongofuna kupambwanwa ndalama za azimayi. Ndi ukamba dza munthu amene ankondadi mkazi. Biscuit yoka china chake ndikunena ndiwe nali pa chibwenzi, chiyambireni amangokumana, chiyambireni palibe ngakhale kanikire sikenika palibe ngakhale chimodzi. Olonsapata eneni dololo, data eneni kuzo tasindapezeka palaini masiku awiri wa data idandithera. Okay, acha bwino. Hayi koma ikamapezeka data please udzinipanga hayi. Sali panchito mkazi ndiwe Boaz wa mtundu wanji. Ndeti nalisa phelele Sabata yatha kuna kuti mudzisamala ndi atambwali. Tiphunzire kwa Boaz. Azibambo anzanga, Boaz atiphunzitse chinsinsi ichi. Sadamulole Ruthi kupita chimanjamanja, sadamulole. Endi mukayang'anaso nthawi imene amakunkha balere ali kumunda kuchi, adachita kulengeza na kuti mumpase ufulu, kuuza nyamata uyu mumpase ufulu munda muno, adzimwa munda muno. Mukumbukira adamuyitanitsa kuti bwera tidzadye tonse. Chapter 2 chichi, mpaka na kudya naye, mpaka na kunsusa naye. Ndipo tibana kuti zakudya zimene Boaz amadya si zakudya zimene nyamata ucheka amadya. Ruth adampa kudya zonuna, msuzi wokhora, ali kusaka chakudya munda. And zimene zikutitsimikiza na kuti mamuna amene ali serious, mkazi sangansiye chimanjamanja, amampasa pang'ono kandi afanta pang'ono, amampasa pang'ono kandi achitenje pang'ono, amampasa pang'ono kandi ashuga pang'ono, amampasa apadachita kuntapira balere mbanda kuchatu kumama ukafike naso ndikummangira pansalo ndikumsensa.
ndikuti dzidali dzambiri, dzidali makeji ochuluka. Ukaonepo fikira ndi apongozi, ukaphike porridge ndi apongozi, ukadye ndi apongozi ako. Adampasa mtima wa Mataya. Ndati natsindika kuti mwana Mulungu uphunzitse moyo wako kugawa, udzipereka, usamakhale woumira, kupereka olo ku ntchito ya Mulungu. Pereka, zopereka zodzilipo za mitundu yambiri. Tili za dzikhumi, tili za dzifundo, tili za masika, tili ndi masidi. Tipeleke ku ntchito ya Mulungu, tipeleke pothandiza amasiye, tipeleke pothandiza okalamba, tipeleke. Bowazi ndiye chitsanzo kugawa, mtima wa Mataya, kupereka kwa abale, kupereka ndikuti kupereka kwa anthu amene nyengo zawo zili za paniki. Mchechi mwanu muja mukayang'anamo muli anthu ena amene akuyenda mophepherezeka, mokulukutika. Biliva tamvera, tamagawira. Yehova adakupasa zinthu osati kuti udye wekha, koma ufikirenso miyoyo ina. Mtima wa Mataya, mtima wa Maraya. Baibu amana kuti musaleme pakuchita zabwino, chifukwa mapeto wake inuyo ndithu mudzarura. Perekani, si wonse amakukonda kuperekako, ndipo musamale kwambiri, chifukwa anthu ena amabwera ofoketsa. Ufuna ukhale ngati ndani, ufuna kugule udindo, akufuna kuti iye atchuke, afuna kuti abusa zinkonda. Usamamvera amenewo. Ndikupemphe mwana Mulungu, khala wa Mataya, khala wa Maraya, thandiza uvutika. Khala wa Mataya, thandiza lufi wako. Khala wa Mataya, thandiza makolo wako. Khala wa Mataya, idya ndi ena. Khala wa Mataya. Ichi kuti chimadziwika kuti munthu uyoyo ali serious pa za Mulungu. Boss adali wa Mataya. Bukui Biliva lero tunena kuti mpongozi sitimambisira kanthu, apongozi sitimabisira kanthu. Baibulo linena kuti atanyamuka Ruthi kuchoka kwa Bowazi kupita ku nyumba, adakampeza mpongozi zake Naomi. Atafika Ruth adamulonjera apongozi, mwananga waenda bwanji, udali bwanji ulendo, kupate kudali dzorani, dzakhala bwanji, wakumana naye, kodi zimene ndidakuza kuti uchite wachita, zatha bwanji. Atafika pamutu ataonapo kuti ali mpalere, Naomi akumulonjera mpongozi zake, ataona kuti abweresa ufa, adaona kuti sadabwera chimanja-manja, ndi akumulonjera, mwananga inali bwanji trip imeneyi, pate yaenda bwanji. Anyamata wacheka kusungusa, waenda bwanji mulendo umenewu. The Bible linena kuti Ruthi adafotokozera apongozi zake zonse. Ruthi sadabise chichewa. Ruthi adauza mmene adayendera. Nditafika mama, mene mudandiuzira kuti ndisambe, ndidasamba, nditamaliza kusamba ndidadzola, ndidavala monga Muyuda. Ulendo ja ndidauyamba mpaka na ndidafika malo amene podali pate. Nditangofika mama inu kudali chiyanthu amama ine nkoyamba kwathu sidazone. Afotokoza Ruthi kuno machita chonchi, kudali amuna awa, kudali anyamata awa, anthu amadya motere, anthu amavina motere. Bowazi kuti ndimuone amayi, idali ntchito, akapita uku ndi anthu aja amangudabwanane. Bowazi akati ze nanenso ninkapanga ze. Bowazi akati uko inenso pita mbaliyo. Akumfotokozera mpongozi wake mene aendera. Sakubisa chichewa, sakufuna kuti mpongozi akhale mbuli, afuna kuti aendere limodzi ndi apongozi ake.
afuna kuti apongoza dziwe zonse, afuna kuti apongoza satsale mbuyo akwafotokozera mene ayendera. Atagona amama sindadziwike ndi anthu, ndidayamba kuyenda momyata, ndidayamba kuyenda mwakachetechete, pang'ono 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 mpaka ana kumiyendo. Amama ndidampeza kugona nikachita kumva mapumidwe yokuti ali mtulo. Ine nkuti ndikugona kumiyendo kwake kwa Boaz. Amama pakati pa usiku monga mama wanu amainu ndinu avumbulutso afotokoza zonse. Munadziwa bwanji zimenezi? Amayi nditangogona kumapazi anadzukadi, atadzuka pakati pa usiku anandifunsa ndiwe yani? Ine mama pompo kunjenjemera sindithera bwanji, koma ndinakumbukira mawu anu aja kuti akakufunsa funso ukayankhedere. Ndiye ndidamuyankha ndine wakuti. Amama amene anenera Boaz anena kuti zimene ndachita ulendo uno, amama anena kuti nzoposa zonse zimene ndinkachita mbuyomo. Ndipo amama achita kunena Boaz unena kuti ndine mkazi wabwino. Boaz anena kuti abale yake anthu a dziko lino ita mama kuti akundidziwa kuti ndine mkazi wabwino. Mawu acha ndilimbikitsa ine mama, ndipo anena kuti ati akhoza kundipezerawo ndiwombola. Anena kuti eti mama eti pali wina patsogolo pake. Amanena kuti ati pali wina patsogolo pake kuti iyeyo akhoza kundiwombola. Ndi anena kuti potsindika mawu anena kuti winayo akakana ati andiwombola ndiye. Chichewa chomveka kuti wina akakana akuti andikwatira ndiyeyo. Mkaniza mene ankanena chonchiwo. Nkhope ya Ruthi maoneka bwanji? Ine ndikumona Ruthi akumwetulira, ndikumona Naomi akumwetulira, ndikuona anthu aja kuseka nkena nkudzaomba manja pa nkumanena kuti amama dzikuoneka ngati dzilongosoka. Ine ndikuona ngati mwina atangotha fotokoza anthu awasadapinde maondo awa nkuyamba kulemekeza Mulungu. Atafotokoza mosabisa, atanena mene ayendera stage ina iliyonse. Adafotokoza Ruthi kwa Naomi mene adayendera mene zidakhalira. Ndakunena kuti adanduza kuti usapite kwada, akhoza kuchita chiwembu. Mene wakongolera akhoza mwina ena kukugwiririra. Mene wakongolera mwina akhoza kumata njoka. Ndi andilangiza kuti unyamuke anthu asakudziwe. Mene mudandiuzira muja kuti ndikachite mwakachetechete, nayenso alina kuti unyamuke anthu asakudziwe. Haleluya, haleluya. Afotokoza Ruthi sakubisa kwa apongozi. Ndi akubisa nina kuti amama kenako atandidzusa kunja kucha kuti ayera, kenako adatenga anditi pasabalere. Tili gumu monayi achita kundipasa mene sikuti ndadzera kumunda kukasaka kuti tidzadye. Ndikumona Naomi akudzidzimuka. Wati bwanji? Unena zona? Hallelujah, praise God. Ndikumumva ine Naomi nkarikarimo aunena mawu a Mulungu. Wow, praise God. Hallelujah. Wow. Thank you, Jesus. Mene akufotokozela Ruthi, Naomi aulemekeza Mulungu, Naomi akumkweza Mulungu, Naomi dzikunkopa, Naomi aumva mtendere, Naomi aumva ukondwa, Naomi ali mchimwemwe chopya. Apongozi sitimabisira kanthu. Ndimati ndilize pherere ine. Apongozi tisamabisire.
tidzauza stage iliyonse, tidzauza mmene tayendera, tidzauza mmene tikukhalira, tidzauza zimene tikumana nazo, tidzauza kuti pali nkhondo, tidzauza kuti zikuyenda, tidzauza kuti nawonso apitirizabe kulemekeza Jehova. Zonse apongozi mukauza mudziwa pali ena atambwali amangoza apongozi mwachidule. Apongozi chonde muimenane apongozi ulendo umene unavuta chani koma tangu imani nani ina anthu ngati amene asinimayima nawo sali serious mwana dzinena stage ina iliyonse zimene walangizidwa ndi atate wako, zimene walangizidwa ndi Naomi wako, kadzuyenda kadzuvura udzauza apongozi kuti kunoko sidzuyenda, ulendo ndapitawo mavuto ake ndi awa, ulendo ndapitawo dzayenda motere, kadzayenda bwino kadzayenda movuta, apongoziwo auzidwe kuti akamapemphera adzipemphera according ni mene nyengo zako zikuyendera. enanu simumanenayo. Bowazi akayamba kukumasukirani, Bowazi akamakutapirani ufa, Bowazi akamakupasani kakhobiri, simunenanso kwanawo. Osanafuna kulandeni yaye koma kwa Naomi wanu ndi chilemekezo. Pa Naomi wanu mumampasa stage ine opempherera. Pa Naomi wanu amadziwa mmene angapondere gawo la mapemphero ndi kusala kudya according ndi tsogolo lanu. Koma kubisa mwaenda bwanji kwa apongozi, mwaenda bwanji kupate simunena, dzuyenda bwanji chibwenzi chanu simmanena, dzuyenda bwanji business yanu simmanena. Koma nthawi ija mudabweresa sidi mundipempherere ndifuna ndiyambe business, okay, mudalangizidwa uyende motere mudanyamukadi ndikuyamba business. Koma mmene mwabwerera mpaka na pano simukunena mwaenda bwanji, udali ulendo wabwino, mwaenda bwanji, zili bwanji, mutukuka kapena business lopansi. Mamuna uja basi takwatirana, muyenda bwanji pano, mudali nokhalero magwadidwa, dzuyenda mpongozi ndiukambadza mpongozi izili sukududzuza wina aliyense, ndiukambadza mpongozi wako amene akukuthandiza kuzauzimu, amene umayima pa pemphero, amene umatchula kuti uyuyu ndi advisor wanga in spirit. Sabisiridwa kanthu ulota maloto, muuse maloto onse, mudzwa zimene anana amanena dad maloto amene ndikulota maloto oyipa. Mukati maloto oyipa ndikundicha, ukati maloto oyipa umalota makala. Apongozi sitimabisira ngati ukulota ma spiritual husband, ma spiritual wife, wauza apongozi zako kuti aone mene angayimire mpemphero. Mundimvaka osa maloto ake maloto ake ngoyipa kopya, maloto ake mwana wa mtundu wanji, ndiyo mwana wa mtundu wanji, ndiyo mwana wa mtundu wanji mene sunena mwachindunji kwa apongozi, ndiyo mwana wa mtundu wanji mene umangonena mozembazemba, ndiyo mwana wa mtundu wanji okhala manyazi ndi Naomi wako, ndiyo mwana wa mtundu wanji mene suma masuka pa Naomi wako. Atiphunzitse Naomi, atiphunzitse Ruth lero utumiki wa mzimayi, tisamazibise zimene takumana nazo. Nditsindike ponena kuti sitimayima pachulu mene tayendera, koma timakauza zonse Naomi wathu. Enawa mukauza akhoza kukupherani chibwenzi chanu. Pitani kwa Naomi ekha, nenani stage ina iliyonse, step ina iliyonse, apongozi ndaenda motere. Mulungu alemekezeke kwambiri. Kule chidali chaka chathu ngati sindikuyiwa, mwana wina nimaenda naye limodzi, anaonga mbirimbiri, koma wina wake uyu ali ku UK, dad zili motere.
dad dziri motere, iyayi ndikubwera ku Malawi dziri motere, tufuna kamanga ukwati wathu dziri motere, atangofika ku Malawi dad dziri motere, ali ku ukwati wawo dad dziri motere, kudalisa ukwati wawo dad dziri motere, kunyamuka ndikubwerera ku UK ndati mamuna onsiya kuno pajatu kadalisa ukwati nzofunika kuti usamachoke mpaka kwa masiku. Mukumbukira buku la Rodo, usachoke musamasiyana, mukamasiyana mjoka wakane mutu uzikhala bwanje dadi mtsadandole ntchito ndimpangira zonse mamuna timausa na stage ina iliyonse step ina iliyonse. Naomi sitima mbisira kanthu ndiye ngati ndidali ndi gawo ndimapemphera ine Ambuye ananongomanga ukwati awa gaza ali pa ntchito ku UK, mamuna ali ku Malawi kuno koma ukwati wawo wamanga kale. Jehova ndikupemphera mu dzina la Yesu, mamunayi munthandize, mamunayi mugwire mtima wake, mamunayi akhazikike, komanso mwanayi kunja kwa upange sanga za mapepala kuti amwitanitse mamuna wake, dzitheke maviza ateke. Ndiye timayenda stage ina iliyonse dad mapepala ali motere, dad tikuyenda muli bwanji ku UK, mpaka na mamuna ndilankhula pano alinso ku UK. Naomi sitimambisira kanthu, Naomi amauzidwa zonse. Naomi sitimamuuza mamiyambi, Naomi sitimamuuza mochita kumphipiriza. Haleluya. Dadi dziri motere, ena nduza kani madede awo aukwati omwe ndikupemphera pano Ambuye muchite naye mwana wanu wina nachakera kunsoso ndiudzafika kunyumba dad dziri motere timauza stage ina yonse pano dziri motere, nthawi yachinkhoso chavuta kwachitika maliro ukwati wathu chaka chino dziri motere kumafuta. Naomi sabisiridwa. Chifukwa chani mukumbisira Naomi? Maganizo adakulangisa ni ndiyeyo kuti kunoko timavala chonchi, adakuzani ndiye kunena kuti ukafika mene komaso pa Boaz, adakuzani ndiye kunena kuti ukagone kumiyendo osati kumutu. Lero dzamba kulangosoka mwamba kumbisira, simungamuze mene mukuyendera, kodi simungafotokozere. Ndinene motsindika pano onse amene amakhala ndi chinsinsi chawo kumambisira Naomi wawo, tsogolo lake dzimadzasokonekera mmadzalumana. Why? Mudambisira Naomi amene adakuuzani, amene adakuthandizani, amene adakupemphererani, simudamuze zonse. Ndilangize ine Luthi, mfotokozere mpongozi wako. Ndikunena ndi aluti angati lero, musamabisire atate anu, musamabisire Naomi anu, auzeni mene dzikuyendera. Muli bwanji Luthi kulilongwe, madalitsika naye mwana mene dadi business dadi tukenda morere dadi tukasiya chimanga prison dadi. Haleluya. Sitimabisira kanthu Naomi, timamuza zonse kuti akamapemphera adzipemphera kodingi nimene zinthu zikuyendera. I believe in rankhula china chache kwa wina, usamambisira, nena momveka bwino, nena mene dzikuyendera, kadzuvuta, kadzukoma, kadzulimba, kadzufewa, apongozi ako, spiritual daddy wako, umfotokozere, usambisire. Ndikunena kuti ndi mmodzi yekha amene ungamuze zonse, usayime pachulu. Ukhoza kumana ndi anthu munsewu akati uli bwanji, nena kuti ndili bwino, sikuti aliyense ukumana munsewu uli bwanji sindili bwino, kumene ndidapitako adanduza dadi, koma kumene ndakumanaso iyayi ameneyo sakupempherera akanguza nzaje kuti ambe kukuseka. Pita pa Naomi wako kamuze mene wayendera, wayenda bwino kapena wayenda movuta. Bwanji mundilondole mawa. Atate mudzina la Yesu, zikomo mwatilangiza, mwatiphunzitsa. Naomi wathu timuze zonse, tisambisire kanthu. Mwana wanu uyo akhala kulankhula mophipiriza kwa Naomi, akhala kugwirisa ntchito dzininga dzimiyambi. Naomi safuna miyambi,
afuna amve zonse mene dzayendera. And tikuyamika ife Ruth adafotokoza step ina iliyonse mene adayendera mpakana kufika kuti andipasa ufa, andipasa barele. And tikuyamika chifukwa Ruth ndi Naomi adali ndi nthawi zolemekeza Mulungu nyumbayi chifukwa chamene ulendo adayendera. Mwana wanunso uyu adzifotokoza momveka bwino. Mwana wanso uyu asamakhale chinsinsi pa Naomi wake, adzinena zonse. Ndicho linga chakuti nthawi za mapemphero, nthawi za intercession, Naomi wake adzimpembedzera momveka bwino pamaso pa Yawe. Jehova zikomo mwatilangiza m'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.